Үтүө күнүнэн аламай күн сыламынан буолуохтун. Бүгүҥҥү ситимнээх сэһэргэһиибитин төрдүс таһаарытын таһаардахпыт буоллун. Саха итэҕэлигэр айыылар өйдөбүллэригэр айыы суолугар болҕомто ууруохпут бүгүн. Арыллыбыт күн алгыстаах, тахсыбыт күн табыллыылаах, күөрэйбит күн кэрэлээх, саҥа күн ситиһиилээх буоллун диэн туран Афанасьев Лазарь Андреевич Тэрис филологическай наука кандидата кут-сүр кыһа түһэ көрсүү көрүүтүгэр олоҕуран сэһэммитин саҕалыахпыт. Ол курдук айыы үөрэҕэ. Наука биһиэхэ өтөрдөөҕүтэ кэлбитэ. Биһиги өбүгэлэрбит үөрэхтэрэ суох этилэр, ол гынан баран, өбүгэлэрбит тыһыынчаннан сылы быһа олорбуттара. Айылҕа алдьархайын даҕаны, ынырык кыргыһыылары даҕаны көрбүттэрэ. Кинилэр билбит билиилэриттэн наадалааҕын сүүмэрдээн, үгэс гынан көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэн испиттэрэ, ити курдук бэйэлэрин эттэринэн-хааннарынан бэрэбиэркэлээн олорор үөрэҕи айыы үөрэҕинэн үөскэппиттэрэ. Айыы үөрэҕэ бу биир саамай былыргы үөрэхтэртэн биирдэрэ. Саха норуота Илин Сибиир тыйыс эйгэтигэр бүгэн олорон кэлиҥҥи үөскэппит итэҕэллэргэ бэриммэккэ, бу былыргы үөрэҕи илдьэ сылдьыбыта, бу үөрэҕи илдьэ сылдьар буолан Саха сирин киһи уйата гынара кыаллыбыта. Киһи олох уларыйар кэмнэригэр саҥа күүһү көрдүүр. Ол күүс хантан кэлэрий? Киһи бэйэтин өйүттэн, киһи билиитэ диэн бу кэнники үөскээбит наука эрэ буолбатах, киһи элбэх тыһыынча сыллар тухары бэйэтигэр иитиммит үгэстэрэ, өйө-санаата иҥэриллэр. Үөрэхтэр араас туһаайыылаах буолаллар, билиҥҥи наука айылҕаны баһылыыр күүһэ сүдү, онтон айылҕаны харыстыыр өттө бу чугаһаан кэлиэхтээх. Бу кэмҥэ улуу өйдөр саҥа суолу көрдүүр сатыыллар, Дьэ ол иһин түҥ былыр айыллыбыт үөрэхтэр болҕомто ууруохха наада диэн буолар. Тоҕо диэтэххэ ити кэмнэргэ айылҕаны уонна киһини дьүөрэлээн өйдөөһүн хаһааҥҥытааҕар да ордук күүһүрэн сылдьыбыт эбит. Кут-сүр Айыы үөрэҕин саамай тирэх өйдөбүлэ кут уонна сүр диэн тылларга иҥэ сылдьар эбит. Бу икки тыл холбоһон киһи духовнай ис хоһоонун бэлиэтиир тылга кубулуйаллар. Кут, сүр диэн тыл билиҥҥи өйдөбүлүнэн Киһи эйгэтин экологията диэн өйдөнөр. Кут. Кут диэн тыыннаах буолууну биэрэр күүс. Саха саныырынан от-мас, кыыллар, көтөрдөр бары куттаахтар. Киһи үс куттаах: ийэ кут, буор кут уонна салгын кут. Ийэ куту үрүҥ айыы эрэ биэрэр ити кут үүнэн буор куттанан, салгы куттанан киһи буолар диэн өйдүүллэр эбит сахалар. Ийэ кут киһи геннай информациятын илдьэ сылдьар дииллэр. Итиннэ аҥардас удьуордааһыны таһынан тас сабыдыаллар, төрөөбүт-үөскээбит кэм тыына эмиэ биллэллэр. Буор кут киһи этин-сиинин көрдөрөр кут буолар. Ол уонна ити буор кутка кыратык тохтоон ааһар буоллахпытына, бу кут бороҥ дьүһүннээх диэн ааттыыллар эбиттэр уонна ыарахан буолар. Киһи хайдах быһыыланара-таһааланара, уойара, уойбата барыта ити кут туругуттан сибээстээх эбит. Үһүс куппут салгын кут. Биир өттүнэн салгыны кытта сибээстээх. Иккис өттүнэн киһи санаатын, баҕатын, иэйиитин көрдөрөр. Салгын кут дьэҥкир өҥнөөх, олус чэпчэки, чараас, киһи утуйдаҕына көтөн хаалар уонна тула эргинтэн информацияны хомуйар дииллэр. Уопсайынан бу кут олус элбэҕи билэр, ону көннөрү киһи өйдөөбөт, төйдөөбөт. Бэл бэйэтин быһыыта-майгыта уларыйдаҕына, ону тоҕо оннук буолбутун быһаарар кыаҕа суох. Аһаҕас эттээх көрбүөччү эрэ киһи салгын кута тугу билбитин өйдүөн сөп. Куттар миэстэлэрэ, олорор сирдэрэ эмиэ араас буолар. Ийэ кут сүрэххэ олорор эбэтэр киһи оройугар дииллэр. Буор кут киһи сиһин сүнньүгэр олорор, салгын кут киһи кулгаахтарыгар олорор эбит. Сороҕор ийэ кут киһиттэн арахсан от-мас быыһыгар эбэтэр атын да сиргэ сыһыан, саһыан сөп эбит. Бу үс куттар киһини билигин научнай өйдөөһүнтэн уратыта суохтар, өссө сорох өттүнэн киһи этин-сиинин өссө биллэ илик кистэлэҥнэрин этэллэр. Сүр диэн олоҕу сүрүннүүр күүс. Сүр бу үс кут туругуттан тутулуктаах. Куттар чөл буоллахтарына сүр эмиэ күүстээх. Саха өйдүүрүнэн сүр киһиттэн сардаҥа курдук тыга сылдьар энергия эбит. Сүр күүстээх буоллаҕына, тулалыыр эйгэтэ бэйэтин күүһүн биэрэ турар, ити сүр атын дьон сүрүн иитэн дьонтон дьоҥҥо тарҕанан бара турар эбит. Куттары кытта күлүк диэн өйдөбүл эмиэ баар. Күлүк диэн киһи куттарын сабыдыала көстүүтэ. Буор кут күлүгэ ити киһи бэйэтин көстөр дьүһүнэ, көннөрү дьон ити көстөр күлүк тас хаҕын эрэ көрөллөр, онтон көрбүөччүлэр бу күлүгү курдары көрөллөр. Онон бу киһи этин-сиинин туруга хайдаҕын билэллэр эбиттэр. Салгын кут күлүгэ көрбүөччү эрэ дьоҥҥо былыт буолан көстөр, бу күлүгү көрөр дьон киһи тугу саныырын билэллэр, ийэ кут күлүгэ көстүбэт, билэр дьон эттэринэн-хааннарынан таайыахтарын эрэ сөп эбит. Ийэ кут күлүгүн билэр дьон киһи дьылҕатын билэр буолаллар. Саха өйдүүрүнэн киһи сүрүн кута ийэ кут, бастакыттан үтүө идеяны илдьэ сылдьар. Тоҕо диэтэххэ кини айыылартан бэриллэр уонна айыылары кытта утах-сап курдук сибээстээх. Ити сибээс түүн да, күнүс да быстыбат. Бу утах нөҥүө айыылартан тыыннаах буолар күүс куттарга киирэр. Ити курдук айыылар киһи кутун мэлдьи иитэ сылдьаллар. Киһи ис экологията чөл буоларын хааччыйаллар. Саамай сүрүн айыы үрүҥ айыы диэн ааттанар. Кини тохсус халлааҥҥа олорор. Биһиги ити сүрүннээн айыыларга киирэн эрэбит. Үрүҥ айыы күн таҥарата, аан дойдуну айбыт таҥара. Кини уһугуннарар күүһү куту биэрэр эбит. Атын айыылар бары кини ис хоһоонун арыйаллар, кини айыылара буолаллар. Одун уонна Чыҥыс ахсыс халлааҥҥа олороллор. Бу сүдү айыылар аан дойду мүччүрүйбэт сокуонун сирэйдээн көрдөрөллөр, одун эттиктэри, сулустары, күнү-ыйы, орто дойдуну, кыыллары, дьоннору айбыт эбит. Бэттиктэр үөскүүллэрэ өлөллөрө кини сокуонунан быһаараллар. Онтон Чыҥыс күн-ый сулустар орто дойду хаамыыларын сокуонун олохтообут. Илдьэ сылдьар, онон кини ааспыт билиҥҥи кэлэр бириэмэни барытын түмэн көрдөрөр. Сэттис халлааҥҥа үс сүдү айыы дьылҕа, таҥха уонна билгэ олороллор. Дьылҕа туох баар бары үөскүүр өлөр ыйаахтарын этэр, таҥха ким туох ханнык олоруохтааҕын ол кини үөскээбит кэминэн, ол кэм туругунан быһаарар. Билгэ инники буолуохтаах олох дьылҕа бэлиэтин чинчитин көрдөрөр. Онон бу таҥара өйгө, наукаҕа чугас турар. Алтыс халлааҥҥа суостаах суодаллаах сүн дьааһын, этиҥ таҥарата олорор. Бу таҥара дьоҥҥо айыы уотун биэрэн куттарын күүһүрдэр, ону таһынан бу айыы киртийбит, дьайдаммыт дьоҥҥо эттиктэргэ түһэн кинилэри үрэйиэн сөп. Онон айылҕа иэстэһэ суох суостаах күүһүн көрдөрөр. Бэһис халлааҥҥа улуу суорун олорор, бу таҥара суор буолан көстөр, кини дьоҥҥо оһоххо умайар уоту, тыыннаах буолар эниэргийэни сүрү биэрбит эбит. Итини таһынан кини уустар, ойууннар, тыл илбистээхтэр төрүттэринэн биллэр. Онон бу айыы идэ таҥаратын быһыытынан биллэр биһиэхэ. Төрдүс халлааҥҥа хотой айыы бу сылаас таҥарата, бу былаас уонна түмсүү диэбит курдук этиллэр. Хотой айыы дьулууру, булгуруйбат санааны биэрэр, итини таһынан биир санааланыыны сирэйдээн көрдөрөр. Үс халлааҥҥа Дьөһөгөй айыы олорор. Бу бииринэн сылгы таҥарата, иккиһинэн сахалар таҥаралара. Кини сайдыыны биэрэр. Иккис халлааҥҥа саас таҥарата, от-мас таҥарата, ичигэс таҥарата иэйиэхсит олорор. Бу таҥара дьоҥҥо үтүө санааны биэрэр, киһини амарах, эйэҕэс оҥорор, иэйиэхсит киһини араҥаччылыыр. Маҥнайгы халлааҥҥа Айыыһыт олорор. Айыыһыт таптал таҥарата, искусство таҥарата диэн ааттыыллар. Кини киһини дьиэ-уот тэринэргэ туһаайар. Мантан көстөрүнэн оттон айыылар айылҕа сокуонун уонна киһи обществотын сокуонун бииргэ түмэн көрдөрөр эбиттэр. Ол иһин биһигини кинилэри экологическай таҥаралар дииллэр эбит. Айыылар бу былыргы саха сайдыыта тыыннаах буолар идеологиялара этилэр. Ити айыыларга сүрүннээн саха норуотун култуурата үөскээбитэ. Ол түмүгэр айыы үөрэҕэ үөскээбитэ. Бу айыылары идея быһыытынан өйдөөххө, өйдөөтөххө маннык быраабыла тахсар эбит. Аныгылыы эттэххэ, айыы кодекса диэн буолар. Ону биһиги айыы сиэрэ майгыта диэн ааттыыбыт. Айыы сиэрин майгыта бастакытынан, айыы суолун батыс, иккиһинэн, Айыы сокуоннарын утарыма, үсүһүнэн кэскили өйдөө, төрдүһүнэн сүрэххэр айыы уоттаах буол, бэсиһинэн айыы идэтин баһылаа, алтыһынан сокуону тутус, сэттиһинэн норуот быһыытынан түмсүүлээх буол, ахсыһынан эйэҕэс, амарах санаалан уонна тохсуһунан таптаа. Бу быраабыланы тутуһар киһи айыы суолунан барар. Оччоҕо кини айыылары кытта мэлдьи сибээстээх, оччоҕо кини үчүгэйдик олорор, ыччаттара эмиэ. Ол аата иннэ аһаҕас буолар, итини кэскил диэн ааттыыллар. Онтон киһи айыы быраабылатын кэһэр буоллаҕына, кини аньыыны оҥорбутунан ааҕыллар. Аньыы диэн олох күүһүн мөлтөтөр дьайыы. Киһи аньыыны оҥордоҕуна сэт үөскүүр. Сэт диэн айылҕа киһиттэн иэстэһиитэ. Сэккэ түбэспит киһи өйө-санаата этэ-сиинэ кэхтэр, кэскилэ быстар, оннук киһи олоҕо кэп диэн ааттанар, кэп быстах быһыыны уһаабат дьылҕаны көрдөрөр. Айыылар киһи аньыыны оҥордоҕуна саха өйдүүрүнэн тиэрэ хайыһаллар эбиттэр. Оччоҕо куту-сүрү иитэ сылдьар утах быстар, киһи айыылартан күүс ылбат буолар. Оччоҕо итинник кукка дьай киирэр дииллэр эбиттэр. Дьэ, ити этэн тураммыт билигин биһиги айыы суолун устун айаннаатахпыт буолуохтун. Аан дойдуга бастаан Үрүҥ Айыы Тойон баар буолбут. Кини алгыс этэн, баары барытын айбыт. Ол иһин аан дойду алгыска көтөҕүллэн турар диэбиттэр. Үрүҥ Айыы алгыһын Эллэй Боотурга этэн биэрбит, ол иһин Эллэй Боотуру таҥара уола диир буолбуттар. Эллэй Боотур ыһыа оҥорон айыы алгыһын тарҕаппыт, ити алгыһы ылан кэскили кэтирэппит. Үрүҥ Айыы Тойон үрдүкү таҥара, кини кыргыттара уолаттара эмиэ таҥаралар, кинилэр ийэ куттаахтар, атын куттара суох, ол иһин таҥара буолбуттар. Үрүҥ Айыы Тойон уонна кини оҕолоро Айыы диэн ааттаахтар. Кинилэр айар, үөскэтэр айылҕалаах буолан айыы буолбуттар. Үрүҥ Айыы Тойон уонна кини оҕолоро тоҕус халлааҥҥа олороллор. Бу халлааннары холбуур суол Айыы суола диэн ааттанар. Айыы киһитэ айыы суолун тутуһар эрэ буоллаҕына сөпкө олорор. Ол иһин бу суолу тутуһар үөрэх Айыы үөрэҕэ диэн аатынан үөскээбит. Айыы үөрэҕэ өйгө-санааҕа эрэ аналлаах буолбатах, кукка-сүргэ эмиэ аналлаах. Ол иһин бу үөрэх иккис аата Айыы итэҕэлэ диэн буолар. Айыы үөрэҕэ быһыыны-майгыны иитэр, сиэри-майгыны олохтуур, онон бу үөрэх үһүс аата сиэр-майгы үөрэҕэ диэн. Айыы үөрэҕин Эллэй Боотур олохтообута. Бу үөрэҕи тутуһааччылар дьөһүөллэр дэнэллэр. Дьөһүөллэр айыы суолунан сылдьарга сирдииллэр. Саха дьоно айыы итэҕэлин тутуһар буолан саха буолбуттар, саха диэн сиэрдээх майгылаах киһи диэн суолталаах. Айыы үөрэҕин ис хоһооно уон ахсааҥҥа сөп түбэһэр, онон бу үөрэҕи билэр киһи уон тарбаҕын көрдөрөрө үһү. Олоҥхолортон утумнаабыт Улуу Муудараһы эттим, Эллэй Боотур эһэбит кэс тылын кэпсээтим. Барҕа туһунан Айыы киһитин барҕатын туһунан кэпсээһиҥҥэ киирэбин. Кут сылдьар суола-ииһэ барҕа диэн ааттанар. Кут сырыытыттан билиҥҥи урукку кэлэр олох үөскүүр. Бүгүҥҥү диэн кэлэр уонна урукку олох икки арда буолар. Уруккута суох, бүгүҥҥүтэ суох, кэлэрэ суох, бүгүҥҥү суох. Айыы уруккуттан бүгүҥҥүгэ кэлэр, бүгүҥҥүттэн кэлэргэ тиийэр, өрүү сырдык эргэрэр диэни билбэт, кэмҥэ дьылга хаайтарбат. Бу алгыһы төһө тутуһарбыт, бу алгыска төһө кыттыспыппыт барҕа буолар. Барҕа айыы өттүгэр үөскүүр, айыы өттүгэр баар халлааннар айыы халлааннара диэн ааттаналлар. Бу халлааннар үстэр. Эҕэрдэлээх илин халлаан, дьөһөгөйдөөх соҕуруу халлаан, ынахсыттаах хоту халлаан киһи кута бу айыы халлааннарын суолларын устун сылдьыбыта үрүҥ сурук буолан барҕаны үөскэтэр. Кырыыс абааһы өттүгэр үөскүүр, абааһы өттө эмиэ үс халлааннаах, алдьархайдаах арҕаа халлаан, содуомнаах соҕуруу халлаан, хомуһуннаах хоту халлаан. Киһи кута абааһы халлааннарын сабыдыалыгар киирдэҕинэ, хара сурук көстөн кэлэр эбит. Хара сурук барҕаны быһар. Ити курдук киһи барҕата айыы өрүтэ уонна абааһы өрүтэ алтыһар кирбиитигэр үөскүүр айылгылаах эбит. Киһи барҕатын үрүҥ суругун таһааран олоҕун оҥостуохтаах айыылар анаабыт аналлара итинник буолар эбит. Киһи буор куттаах буолан орто дойдуга олорон ааһар оҥоһуута оччугуй. Ол гынан баран киһи олоҕо орто дойдуга олоҕунан эрэ бүппэт. Ийэ кут үүнэ-үөскүү турар аналлаах, онон киһи кэскилэ иннигэр көһө турар. Олоҥхолортон утумнаабыт улуу муудараһы эттим, Эллэй Боотур эһэбит кэс тылын кэпсээтим. Аны айыы өрүтэ буоллум. Айыы өттүгэр айыы халлааннара диэннэр айыллыбыттар. Бу халлааннар бары Үрүҥ Айыы Тойон үрүҥ тыыныттан үөскээбиттэр. Айыы халлааннара үстэр, бу үс халлаан бэйэлэр бэйэ-бэйэлэрин хатылаһаллар. Ол иһин бу халлааннары биир айыы халлаанын курдук көрүөххэ эмиэ сөп эбит. Айыы халлаана тоҕус хаттыгастаах эбэтэр мэҥэһиннээх, сороҕор баха хартыгастары судургутуттан халлааннар диэн ааттыыбыт. Айыы халлаанын саҕаланар хартыгаһа тохсус хартыгас дэнэр, Онон тоҕус диэн ахсаан толору айыллыыны тоһоҕолоон көрдөрөр буолбут мантан. Тохсус хартыга саамай үөһээ баар. Мантан ордук үөһээ аан дойдуга суох, атын хартыгастар сыыйа аллара түһэллэр. Бу тохсус хартыгастан бастакы хартыгаска диэри айыы халлаана тыргыллан түһэр. Бу суолу айыы суола диэн ааттыыбыт. Айыы халлаанын саамай анныкы хартыгаһын анныгар орто дойду турар. Айыы халлаана бу дойдуга тиксэр. Айыы халлааныгар айыллыбыт алгыс орто дойдуга киирэн үүнүү быйаҥ буолар, онон айыы халлаана диэн үөскүүр үүнэр төрдө үөдүйэ турар үөтүүлээх дойдута буолар. Айыы халлаана көннөрү көрөргө көстүбэт, көннөрү билэргэ биллибэт, Өйгө-санааҕа эрэ баар, кукка-сүргэ эрэ биллэр. Олоҥхолортон утумнаабыт улуу муудараһы эттим, Эллэй Боотур эһэбит кэс тылын кэпсээтим. Илин халлаан Илин халлаан айыы халлаанын саамай оройо. Бу халлаан эҕэрдэлээх илин халлаан диэн ааттаах. Илин халлаан айыы халлааннарыттан саамай чэпчэкилэрэ, сырдыктара уонна сылаастара. Ол иһин бу халлаан көтөҕүллэн айыы халлааннарын оройо буолбут. Илин халлаан саамай бастыҥ халлаан, атын айыы халлааннара бу халлааҥҥа тирэнэн үөскээбиттэр. Илин халлаан саамай оройугар Үрүҥ Айыы Тойон олорор, кини үрүҥ тыынын түһэрэн, илин халлааны үөскэппит. Ол иһин бу халлаан айыы суолун сүнньэ буолбут. Ийэ кут эмиэ Үрүҥ Айыы Тойон тыыныттан үөскээн, илин халлаан устун орто дойдуга түһэр. Ол иһин бу халлаан туох бары тыыннаах тыынар, үөскүүр өҥнөөх төрдө буолбут. Ийэ кут эҕэрдэлээх илин халлаан устун түһэригэр бу халлаан бары суолун-ииһин бэйэтигэр иҥэринэн кэбиһэр. Ийэ кут орто дойдуга олохсуйан киһи буолун төрүүрүгэр салгын уонна буор куттар. Бу куттартан салгын кут эрэ айыы суолун устун өрө көтөҕүллэр, бу көтөҕүллэригэр ийэ кут сылдьыбыт суолун батыһар. Салгын кут айыы суолун төһө арыйбытын саҕан, саҥанан буор кут айыылар алгыстарын ылар. Ити курдук илин халлаан киһи барҕатын төрдүн үөскэтэр, олоҥхолортон утумнаабыт улуу муудараһа дьэ эмиэ эттим, Эллэй Боотур эһэбит кэс тылын кэпсээтим. Аны соҕуруу айанныахайын. Айыы өрүтүн иккис халлааны Дьөһөгөй таҥаралаах соҕуруу халлаан диэн ааттаах, бу халлааҥҥа атыыр сылгы иҥэрсийэ турар үһү. Соҕурууҥу айыы халлаана эҕэрдэлээх илин халлааҥҥа өйөнөн үөскээбит, илин халлааннааҕар арыый ыарахан, сырдыга арыый амныа, сылааһа эмиэ арыый тиийбэт, ол иһин бу халлаан илин халлааннааҕар арыый намыһах буолбут эбит. Соҕурууҥу айыы халлаана эҕэрдэлээх илин халлаан кэнниттэн ити халлаан күлүгүн быһыытынан үөскээбит. Үрүҥ Айыы Тойон үрүҥ тыынын түһэрэн эҕэрдэлээх илин халлаана айан туран, бу халлаан бастакы күлүгүн быһыытынан соҕурууҥу айыы халлаанын айан кэбиспит. Бу халлаан салгын кут төрдө буолбут, салгын кут орто дойдуга ийэ куттан үөскээн баран, бу халлаан устун өрө көтөҕүллэр. Бу кут төһө көтөҕүллэрин саҕанан киһи бэйэтин миинин билинэн өйө-санаата арыллар, онон салгын кут иэйиини үөскэтэр, өйү-санааны арыйар, санааны салайар кут буолбут. Ити курдук ийэ кут илин халлаанынан түһэр суола төрүт суол буолбут, салгын кут соҕуруу халлаанынан тахсар суола өй-санаа суола буолбут. Дьиҥэр, бу суоллар Айыы суола диэн биир ааттаахтар, биир ис хоһоонноохтор. Салгын кут соҕуруу халлаан устун көтөҕүллэрэ Айыы суолун өйө өй-санаа күүһүнэ арыйыыны көрдөрөр бу көтөҕүллүүттэн сүргэ диэн үөскүүр. Айыы суолун өй-санаа күүһүнэн ылбычча арыйыллыбат. Бу суолу арыйарга Айыы үөрэҕэ сирдиир. Айыы үөрэҕэ ийэ кукка итэҕэл быһыытынан иҥэ сылдьар, онтон салгын кукка бу үөрэх үөрэх быһыытынан эрэ киирэр. Итэҕэл уонна үөрэх холбоһон сиэр буолаллар, сиэри тутуһартан сүргэ үрдүүр. Олоҥхолортон утумнаабыт улуу муудараһы эттим, Эллэй Боотур эһэбит кэс тылын кэпсээтим. Хотугу Айыы халлаана. Эҕэрдэлээх илин халлаан хаҥас өттүгэр ынахсыт таҥаралаах хотугу халлаан үөскээбит бу халлааҥҥа атыыр оҕус айааныы турар эбит. Ынахсыт таҥаралаах хотугу халлаан илиҥҥи да даҕаны, соҕурууҥҥу даҕаны халлааннардааҕар арыый ыарахан, сырдыга уонна сылааһа эмиэ арыый амныы эбит. Ол иһин халлааннааҕар намыһах буолбут. Хотугу Айыы халлаана илиҥҥи уонна соҕурууҥҥу Айыы халлааннара үөскээбиттэрин кэннэ илиҥҥи Айыы халлаанын иккис күлүгэ буолан айыллан хаалбыт. Үрүҥ Айыы Тойон үрүҥ тыынын түһэрэн Айыы халлааннарын үөскэтэригэр бу халлааны түһэ тиһэҕэр айбыт. Хотугу Айыы халлаана буор кут төрдө буолбут. Киһи хайдах бодолоноро, сирэйдэнэрэ-харахтанара бу куттан тутулуктаах. Ийэ кут орто дойдуга киирэн оҕо буолан төрүүрүгэр иккис дьүһүнэ салгын кут буолар, үһүс дьүһүнэ буор кут. Буор кут хотугу халлаан суола-ииһэ төһө арыллар да, соччо элбэх сүрү ылар. Онон киһи төһө чэгиэнэ, олоҕун туруга бу халлаан төһө арыллыбытыттан быһаарыллар. Салгын кут соҕуруу халлаан устун төһө көтөҕүллүбүтүн саҕанан көрдөххө, хотугу халлааҥҥа суол-иис үөскүүр, ити суол-иис устун буор кут айыы алгыһын ылар. Дьиҥэр, айыы халлааннара үс курдук буолан бараннар айыы суола диэн биир ааттаахтар, биир ис дьиҥнээхтэр. Ийэ кут айыы суолун илдьэ сылдьар, салгын кут ити суолу арыйар, буор кут, салгын кут айыы суолун төһө арыйбытын саҕа кээмэйинэн алгыһылар. Онон айыы күүһэ бу буор кукка киирэн дьиҥнээх буолар. Ийэ кут мэлдьи кэхтибэт олох, салгын кут алгыһы тутуһар үөрэх, буор кут буор сиргэ олорон ааһар олохпут. Дьэ итини этэн туран айыы халлааннарыттан саамай төрүттэрэ илин халлаан буолар диэтибит. Бу халлааҥҥа өйөнөн соҕурууҥу уонна хотугу айыы халлааннара туругуран үөскээбиттэр. Соҕуруу халлаан олоҕо арыый үөһээ, хотугу халлаан олоҕо арыый аллараа, онон орто дойдуттан одуулаан көрдөххө, аан дойду туруута арыый кэлтэгэй эбит. Хотуттан соҕуруу үөһээ халыйан тахсар. Бу үс халлаантан саамай дьиҥнээхтэрэ илин халлаан. Бу халлаан күлүгүн курдук атын халлааннар айыллыбыттар, ол иһин илин халлаан суола-ииһэ соҕурууҥу уонна хотугу халлааннарга хатыланар. Ол иһин ийэ кут, салгын кут уонна буор кут диэн дьүһүннэрдээхтэр эбит. Бу куттартан ийэ кут эрэ илин халлаанынан суоллаах-иистээх, бу кут илин халлаан тоҕус хартыгаһын, сэттэлии олохторун барытын кэрийэн Орто дойдуга түһэрэн киһи буолар. Онон айыы халлаанын бары суола киһиэхэ баар. Салгын кут аллараттан үөһэ тахсар суоллаах бу кут соҕурууҥҥу айыы халлаанын устун көтөҕүллэн тахсар, итэ тахсарыгар суолу-ииһи төһө кыаҕа баарынан арыйа сатыыр. Күн бу кут тахсыыта өй-санаа арыллыыта буолан биллэр. Бу кут айыы халлааннарыгар тахсар анала суох. Бу кут айыы халлааннарын кытта салгын кутунан эрэ ситимнэһэр, салгын кут төһө көтөҕүллүбүтүн саҕанан хотугу халлааҥҥа айыы суола үөскүүр, буор кут ити суолунан алгыһы ылар. Онон ийэ кут салгын кут сылдьыахтаах суолун үөскэтэр, салгын кут бу суол төһөтүн эрэ арыйар уонна ити арыйбытын саҕанан айыы суола буор кукка арылларын хааччыйар. Ити курдук киһи бэйэтигэр баар ис кыаҕын арыйар. Онон айыы үс халлааннара бэйэ-бэйэлэригэр киирсэ сылдьаллар, кут сырыытын суолун ыйаллар, бу халлааннар холбоһон айыы суолун үөскэтэллэр. Киһи ийэ куттаах буолан айыы суолун барытын илдьэ сылдьар, ол иһин таҥара курдук муҥура суох кыахтаах, бу кыаҕыттан салгын кута төһө суолу арыйбытын саҕаҕы эрэ туһанар. Ол иһин салгын куту иитии суолталаммыт, салгын кут иитэр. Айыы үөрэҕэ үөскээбит. Олоҥхолортон утумнаабыт улуу муудараһы эттим, Эллэй Боотур эһэбит кэс тылын кэпсээтим. Айыы сиэрин төрдө Эллэй Боотур Айыы үөрэҕин 9, 7 уонна 3 диэн ахсааннарыгар олоҕуран оҥорбут эбит. Айыы халлааннара тоҕустар. Хас халлаан аайы сэттэ ыал олорор диэн өйдөбүл баар. Хас биир ыалы үс кутунан өйдүүбүт, бу хас биир ахсаан өйдөбүлэ айыы дьонугар сиэр буолан биллэр. Онон тоҕус айыы халлаана баарын быһыытынан тоҕус төрүт сиэр баар. Аны хас айыы халлаанын аайы сэттэлии ыал олорорун быһыытынан барыта 63 сүрүн сиэр буолар. Бу сүрүн сиэрдэр үстүү өттүнэн өйдөнөр буоланнар айыы сиэрэ барыта 189 ахсааҥҥа тиийэр. Эллэй Боотур бу олохтообут сиэрдэрэ иччилээх сиэрдэр быһыытынан кистэлэҥ үөрэх буолан сылдьыбыттара. Бу үөрэҕи дьөһүөллэр эрэ толору билэллэрэ, кинилэр билиилэрин уһуйуу көмөтүнэн киһиттэн киһиэхэ биэрэллэрэ. Бу үөрэх көннөрү дьоҥҥо туом, алгыс, сиэр, олох куолута буолан тиийэллэрэ. Инньэ диэн туран бу бүгүн бастакы ыалга айанныахпыт. Ыал буолуу сиэрэ, айыыһыкка хайыһыы. Төрүккүн харыстаа. Бу быраабыланы олоххо киһи туһаннаҕына кырдьык даҕаны айыы суолунан айанныыр диэххэ сөп. Кырдьаҕаһы ытыктаа, төрөппүттэргин ытыктаа, төрүүр-ууһуур эккин үөҕүү оҥостума. Имэҥнээх буол. Кыыһы ыал төрдүн курдук көр, уолу ыал төрдүн курдук көр. Кыыс аналын ытыктаа, уол дьоһунун ытыктаа. Кыыска истиҥ буол, уолга истиҥ буол. Аналлааххын бул. Күтүөт сиэрин тутус, кийиит сиэрин тутус, айылҕаҥ этэринэн таптаа, ыал буолар аналгын өйдөө. Ыал буолуу. Уруугун сиэри тутуһан тэрий, тыл тылгытыгар киирсэр буол, ыал быһыытынан бэйэҕин билин. Оҕолонон уруулан. Аҕа буол, ийэ буол, оҕоҥ кэскилин эрдэттэн оҥор, оҕоҕор дьоһуҥҥун холбоо. Оҕоҕун киһи оҥор, оҕоҕун оҕотун оҕотун көрөн иит, оҕоҥ идэлээх буоларын ситис, оҕоҕун чэгиэн гына иит. Ыччаккар кэскили биэр. Ыччаккар айыы сиэрин туттар, ыччаккар үтүө ааккын хааллар, ыччаккар ирээтин биэр. Иккиһинэн өлүөр буолуу сиэрэ, иэйиэхсиккэ хайыһыы. Аһыыр эккин харыстаа. Айыы аһын аһаа, аскын сөпкө астаа, астынан аһаа. Айылҕалыын ситимнээх буол, айылҕаны алдьатыма, үүнэр оту-маһы баттаама, тыынар тыыннааҕы быһыма. Чэгиэн буол. Төрдүҥ чэгиэн буоллун, өйүҥ-санааҥ чэгиэн, этиҥ-сииниҥ эмиэ чэгиэн буоллуннар. Утумҥун көннөр, уруккугун суолталаа, инникигин көрүн, билиҥҥигин сөпкө оҥоһун. Бэйэҕин харыстан. Сэккэ түбэспэт курдук сырыт, аньыыны оҥорума, ыарыыга хаптарыма. Сөбү тутус. Санааҥ сөп буоллун, тылыҥ сөп буоллун, оҥороруҥ эмиэ сөп буоллун. Сэниэлээх буол, быстыбат бырдылан, сынтарыйбат сындааһыннан, эстибэт эрчимнэн. Саха итэҕэлин туһунан сэһэргээн туран, бу айыы суолун суолланын, сиэри-туому тутуһан дьоллоох буолун диэн баҕара хаалабын. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.